Nagakisip nget nakarutbut-buteng ko malidlidaya iti inaldaw aldaw ngem may sa arabii at datimek anang ngeg ko tinalyaw ko ket nakitak ni Yesu Kristo. Bigla nga agluluwa ta nakaparing tumeng dumaw dawata iti pamakawan na narik naktipud no aragsa ajak narik na idi agyamanak tani Kristo binalbaliwan na. Wen pudno anaragsak ti sumurot ken Kristo tabalbaliwan na iti biag mo adda pudno aragsak ken tal na iti puso no tungpalem dagiti bilbilin na. Saan akon amadanagan nuan niya ti masakbayag tani Kristo isu iti kadwa manungkot apo ken Diyos ko isalakan nak manipud basol agyamanak tani Kristo binalbaliwan na. Wen pudno anaragsak ti sumurot ken Kristo tabalbaliwan na iti biag mo adda pudno aragsak ken tal na iti puso no tungpalem dagiti bilbilin na. Wen pudno anaragsak ti sumurot ken Kristo tabalbaliwan na iti biag mo adda pudno aragsak ken tal na iti puso no tungpalem dagiti bilbilin na. No tungpalem dagiti bilbilin na no tungpalem dagiti bilbilin na.